Nggih. Alon. Krama titiang, galah sané bénjang antuk nganyar ring Pura Pasar Agung. Terus margi soang-soang niki jam 8, jam setengah 9 sampun ring Pura Pasar Agung. Tiang ulemin ring utamané ring jero gending, sida ngaturang ayah mawali sapunika. Inggih, terus.